Nyob zoo, hnub no peb nrog peb tus niam laus lawv de tshuaj yej na, peb tus niam hlob lawv de tshuaj yej nyob rau pem no na. Peb coob coob kawg li hab. Tsis li ko rau los hais rau puj hauj lwm hos. Koj tseg ib tug rau xwb. Nej yuav puas cov yog pub tsis txoom a? Yuav puas cov pub tsis txoom os. Muaj nav muag nav tsis los taws tau no, Li tshuav yim nkaus xwb. Tsis yog puag ab nkaus xwb ces ntim ko os. Yog. Npua yog tsis muaj mas ntshaw kawg tab mas muaj mas ntshaw kawg. Ob peb zaug lawv pua no, pua saum no coj daim no pua no kiag hos. Koj kom nyuam paub mloog kawg, coj seeb mus txia nplooj txiv zuag tib roob tiag. Tau, tib txoj npua. Nyob zoo na, lub sij hawm no ces peb twb de tshuaj yej tag lawm na. Thaum lub sij hawm kws kub kub noj su tag yuav tsaus ntuj ntawm no na es peb de tag lawm os. Yuav tsaus ntuj ntawm no ces peb ho, lawv cov txiv neej ces lawv thauj los txog pem no ces peb cov poj niam peb los nchuav na, peb los nrhiav rau saum tsheb no ces peb ho los muab hliv rau no na. Los nrog peb de tshuaj yej los txog lub sij hawm no mam sib ntsib nej rau lub sij hawm tshiab os.